Inene liyinyani elithi iintaba azihlangani, kodwa bona abantu bayahlangana. Ndadibana nomnye wabafundi endandifunda nabo, uLindo Kuhle, bambiza ngokuba nguMlindo. Sengabe yam ungothuni? Hayi bokuse, Lindo Kuhle. Hayi bomfethu, usekhona kumthatha. Hayi bonkabi yam. Hey bafo, ngakugqibela kudala, long time no see man. Yes, sisafunda phaa endibeni. Kwakukudala ngoku ufundini. Khona ubekwantoni kula macala na? Hey, ndibekwa sisibanjo apha mna. Umuntu uyaphanda, uyaphusha kuze kulale kutyiwe mfethu.Ekusenkabi yam. Nami ndaphusha ndaphanda mfethu man. Nangona ke eminye imisebenzi singayithandi. Kodwa ke kuyanyanza mfethu kwezi meko zikhoyo. Mfethu. Injalo bafo man, hayi khawuyeke man, izophinda idibane mfethu. Khona umthetho endizayodibana naye man. Oshiyonwa yinamba yakho. Dog, ndigqibile man la verse phaa la track. Shote yakho ngoku. Okay, sure bro. Ndizotsho xa ndi-free, umntu busy ngoku. No problem my nigga man, ndizobe ndisenza enye itrack phaa studio ngoku. Undibekele ivesi kaloo looks. No problem my nigga man. Sure man, khona message ingena ndobuyela kuwe. Nini kulini le phone number kunini phone man yini sidalela wena ebele nguwe nje ixesha thini kuwe namfethu Kophole mfethu khowehle yintoni ensadibene noartist wami endandifunda naye isigele uJojo mfethu yintoni ekudibisana lamjida yintoni suka mjida lamjida akekho right suka mjida lo ndicibile suka lamjida mfethu eva mfethu awuthi urongo hayi ngabe yama lo uJojo sozandenza mix mfethu yina lamjida wankidnap lamjida lo mfethu yathini kuwe namfethu enemy yana mjida lo wamela njani enemy yam mfethu naye usidalela wena enemy kuwe nothi kumntu yithini mfethu kuwe na Umzekezeke wambalisela uMlindo ngento esamenza yona, kodwa uMlindo azange ayikholelwe leyo, kuba kaloku undazi ndingumntu onenhliziyo entle. Phansi manje wena man. Sosanguwa usokothisa. Elibukela man, hamba manje besuma man. Uthema ngincedise man. George Fondini. Angutsho Fondini basizomkidnapha lo muntu. Besuma sonibukela man. George Fondini. Uthiya lo muntu noma uzosikhombisa ba yiphi bag Fondini. Not uma sipenze lento Fondini. Awuthonga manguwe noma uthathe bag. Phela lo nguye Fondini umuntu uthatha bag, nguye lo. Bopha. Ngamonye. andenza ngani madoda ndithandela abantu qha njini ngenzeni madoda ngisuka ngazisalela kambi njeni madoda Wathule msekeseke man. Futhek man. Futhek. Beso sojonga ngomso man, ngiyambona nje bawulile ngoku. Yabo, atsho asikhombise ibag ba iphi. George. Khuleni madoda khuleni George, ibingeyiyi plan emntakwethu. Hayi ibingeyiyo le plan. Khawume besuma man, khawume man besuma man. Hey, besuma. Ungicaphukisa man. Fondini, bazothini xa kwabo lo muntu lo? Besuma, utakazile. Ungicaphukisa man. Baniwe. Yo.
mjida mfethu sisebenzela amavesta i-NM kankanyama so nakuthi i-NM mfethu leyo ithini mfethu kuwena suka la mjida mani Kophole man, kophole. Into unazo ukutatazela ngento engekhoyo na. Sorry bhuti, kubaliphume naye apha. sorry sisi ngaba ndiyakwazi na Ngingududuzile, ngandibiza ngangingududu. Ngulo wathathela ifowuni ngilaa bhuti wasuthi yamazi. Ngicela ungincede umke nefowuni yam. Chomi phola Chomi ndiyamazi shima ndiyakwazi Chomi mani ndiyakhumbula wake mani ngumzekezeke bantu ngandibuza mzela Okay, ithini into kodwa mfumana la mfana? hayi Chomi mani lamfana myeke lamfana lo yamani simoya lamfana angisambona mfana hayi Chomi mani lamfana Chomi ndazama uleqa wanshiya kakhulu lamfana lo Chomi mani akasekho lapha ekhaya ngibona wahamba Chomi lapha ekhaya Yebo njana sana esazila foni yami into ezibalulekileyo. hayi Chomi mani masime ngefoni mani yazi kudala ndicinga qhinga yabantu kufumana njani ngesebe ngami nawe Hayibo, ubungandazi, ungicinga nini? Asudlala ngami bhuti. Uthe uyamazi la mfana ubuhlalaphi. Chomi lamfana lo ndamleqa namfumana wanibetha qwabaleka fana nanditheni Chomi Okay, sasathanda njalo ngefoni yami. Chomi labujela ndibamazi kawumala mthini lo wakhala ngicela ndifike kuwe that's why ndiyamazi kuwe Chomi ngoba khona izinto ndibazela mthita Okay, khona cacana phela ndifumana ifoni yami. hayi Chomi mani khuleka mani mfana mkhali nimfumana mfana mosiyami Bahamba umzekezeke noDudu bencokola besazana kuyilonto baze babonwa ngubhuti kaDudu uLukhanyo. Hayi khame msiyane. Ikhona ingxaki ngathi ikhona apha. Yewena Dudu, nanitheni ngohamba ujola? Hayi mina njweni naye umnganami. Umngane onjani ufuna ungincamisa? Ndimi lumathileni ndenza uthalala ndingutilile. ndibona ibra yathini bra Uzokwenzanga lonto ungiqela amanqatho omnqundu nje. Khani man, into elenzayo Lukhanya. jonga sana abasidibana khona kwenyiva Afutheke man wena man. Wena Dudu wagoduka upheka nini phandleni khona? Hayi man Lukhanya into elenzayo njengise ngabantu ngoku. Hayi man ngithe ugoduka noma wasema nabafana apha umama uthi.